Kei te rere te karanga ki te kāwanatanga kia kaha ake tā rātou akiaki i a ngai tātou te Māori kia uru atu tātou ki te rāngai hauora o te tonga o Tāmaki Makaurau kia tutuki ai ngā wawata me ngā hiahia hauora o ngā tūroro o tērā takiwā. Nō te rā inanahi ka puta ngā kōrero mā runga i te karere e pā ana ki ngā tauira Māori o te Kura Whakangungu Tākuta o Tāmaki Makaurau e noho nei hei papa ki te kaikiritanga ia te rā, ia te rā. Nō reira, ko tā tātou manuhiri kōrero ki tēnei take ko Māhaki Albert, tētahi o tātou rangatira kei roto i te ao hauora e mahi ana. Māhaki, e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe e te rangatira. Tēnā koe i te manahau. E hoa, i te rāngai hauora koe o te tonga o Tāmaki Makaurau e mahi ana i ngā wā o mua, he aha ō kōrero mō te whāinga kia tokomaha ake ngā tākuta Māori ki tērā pito o Tāmaki? I kaha ai mātou ki te āta whakairo mai i tētahi rautaki, kia kite mai ai i ngā tauira e puta ana i ō rātou ihu i te whare wānanga i tētahi wāhi ki roto i a mātou. Mōhio tonu koe te manahau kei te tonga o Tāmaki te maha o te Māori, nō reira ko tā mātou kia whakapiki ake i te kaute o te tākuta Māori e whai mahi ana ki roto i a mātou. I whai hua rānei tēnā rautaki? Ā tōna whaihua nei, engari kāri i eke. Ā, hei tō ai aku kōrero mai nanahi, ā, kāri i eke ki tā te, te rautaki i wawata ai, i tūmanako ai. He ai ki te rangahau a Te Kaunihera Tākuta o Aotearoa, Te Kaunihera Rata rānei o Aotearoa, 4.4% o ngā tākuta katoa o te motu he Māori. Nō reira, he aha te whāinga ki ō whakaaro kia piki ake tērā ōrau ki te ōrautanga e tika ana mō tātou te Māori i roto i tēnei whenua? Ka rikoa atu i te panoni i ngā tukanga e whakahaerehia ana ki roto i ngā whare wānanga tuatahi. Tuarua, ko te whakapuari i ētahi tūranga motuhake nei mō ngā rata Māori, kia mutu ā rātou mahi i te whare wānanga, ā, māmā noa iho tā rātou kuhu ki roto i ngā tūranga i ngā hōhipera. Kāri i pērā rawa te whakaaro o ētahi o ngā hōhipera. Nō reira, ko tāku ki te kāwanatanga kia kaha te whakakitukitu haere i ngā hōhipera, kia pūawai mai ai ētahi tūranga pērā. Ki ō whakaaro, mā te Manatū Hauora Māori hou e tokomaha ake ai ngā tākuta hauora Māori ki te rāngai hauora o Aotearoa? Ki ōku whakaaro, e whakapaitia ana, me pēnei pea taku kōrero, e whakapaitia ana au ā, ka ngana. Engari, mā te aha i te ngana, engari ko tā tātou e kī nā, kia kaha, kia pai ake te, te rāhiri mai ai i ngā, i ngā rata, i ngā tākuta ki roto i ngā tūranga nei. Ki a au nei nā, kāore au i te whakapono ka kitea tēnā tūāhuatanga i roto i ngā tau toru e haere mai ana. E hoa, pātai whakamutunga ki a koe, engari i ohorere rānei koe i te pūrongo a te karere inanahi, ko ngā tauira o ngā kura whakangungu tākuta hauora, ngā tauira Māori me kī e kī ana, ko rātou te papa o te kaikiritanga ia te rā, ia te rā? Karekau. Karekau. Kare au te ohorere. Mārakerake te kite ake i roto i ngā tau ngā whakapāhotanga o ngā mahi kaikiri kua pūia ake i roto i ngā whare wānanga o te motu. Nō reira, ehara i te mea e ohorere, engari he aha te rongoā? Koirā te pātai. Pātai nui taioreore tēnā pātai. Māhaki, e mihi atu ana ki a koe i te māhakitanga o tō ngākau. I whakaae mai ai koe ki te tono a Te Karere kia kōrero ki Te Karere otirā ki te motu whānui i tēnei rā e pā ana ki tēnei kaupapa nō reira e te rangatira Māhaki e mihi atu ana tēnā koe. Tēnā koe te Manahau.